Bizim yazıcılarımız, bizim ğururımız. Er bir yazıcınıñ edebiyatta öz yolu bar. Bugünki levhamız qırımtatar edebiyatına isse qoşqan insanlar aqqında olacaq. Çoq yıllardan berli, yani ta vaqıtını acımay cemaat işlerinen oğraşqan yazıcılardan biri Osman Amittir. Yazıcı 1910 senesi Fevralniñ on sekizinde Kezlev uyezdiniñ Büyük Deñizbaş köyünde dünyağa keldi. 1923 senesi Aqmescitteki nümüneviy orta mektepke yollandı. Anda o çoq edebiyat ve medeniyet erbaplarınen tasil aldı. Otuzıncı senelerinde şair çoq halq ağız yaratıcılığınıñ meselelerini tapıp çıqarğan edi. Onıñ şairlik faaliyeti de tamam bu devirden başlandı. İnstitutnı bitirgen soñ Yaş quvet, Yaş leninciler gazetalarında çalıştı. Gazetalar tilimizniñ inkişafında müim rol oynap, büyük isse qoşmaqta. Çoq insanlar öz tuvğan tilini tamam gazeta ve mecmualar vastasınen ögrenip keldi. Qırımda Osman Amitniñ Menim baarim adlı birinci kitabı çıqtı. Soñ ise Meraba, Vatanım menim, Tavuq totay, Küz adlı şiirleri basıldı. 1942 senesi martnıñ on yedisinde yazıcı Saq rayonınıñ Cağa Kurtçı köyünde vefat etti. Vatanperver şairniñ eserleri şimdi yaş nesil tarafından sevilip oqula ve bu nesilniñ insaniyetlik, adetlik terbiyelenmesine hızmet eteler.